والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалдойла вайн рузба. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна. Шен элча везар лойла вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Везий сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен элчан шапаӀатах ма дохийла вай. Вай шафаӀат дарх лаьцна дуьйцуш охьадогӀуш, вай хьалха элира, шафаӀат, иза шафаӀат деш хила волуш волчунна цкъа хьалха Дала бакъо яла еза. Дала Шена бакъо елча а бен шафаӀат дийриг ца хилар. ДогӀу юй? Хьажа эцига, хьажа юкъа озий. Цул тӀаьхьа шена шапаӀат деш верг а, оцунна иза Дела цхьаъ вина хила везаш хилар, иштта цунах лаьцна дийцина охьадогӀуш, уггар хьалхара долу шафаӀат, уггар доккха шафаӀат, иза муьлхарг ду аьлла, метта эцу тӀехь севцаш дара вай, иза хӀун дара хьуна аьлчи, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана догӀучу къематдийнахь, дерриге а халкъ оцу махьшар майданехь 40 000 шарахь лаьттар ду. ТӀаккха и къематде дӀадоладан жоьжахатен чу дахана, оцу хьолера шаьш дӀадевр дацара те аьлла, оццул адам бӀаьрзалур ду. И бӀаьрзаделлачу хенахь оцу адам вовшах дистхир ду, церан вовшах къамел хир ду тӀаккха. Вай пайхамаршка, Дала бахкийтина болуш болу пайхамаршка, элчанашка а юкъарло дар, иштта цаьрга Деле дехийтар вайна хьесап дӀадоладе аьлла, ала деза аьлла, иштта эццахь къамел хир ду церан. Иштта цу хьокъехь дерг муха дара хьуна аьлча, деха хьадис ду деана. Иштта цара эр ду: «ألا ترون ما أنتم فيه وما قد بلغكم؟» Шуна ца го, хӀай нах, эр ду цара вовшех, вайгахь долу хьал ца го шуна, ма бӀаьрзаделла ду вай, ма малх тӀебалийна вай, хьацаршкахь ду вай, къизалла ю вайгахь ерриг а. Вайна юкъарло дан, вайна шапаӀат дан, Деле вайна деха цхьа а вацара те, цхьа а хир вацара те, эр ду. ТӀаккха цхьаболчара эр ду: вай да Адам, Ӏалайхиссалам, цуьнга тӀе а дахана, хӀара хьесап дӀадоладе аьлла, цуьнга Деле дехийта деза вай аьлла. فيأتون آدم, Адам волчуьнга хьабогӀур бу и нах, цунна тӀегӀур бу уьш, فيقولون, цара эр ду: يا آدم، أنت أبو البشر, хӀай Адам, тхан да вара-кх хьо, خلقك الله بيده, Дала шен куьйга кхоьллинарг вара-кх хьо. ونفخ فيك من روحه, Дала ша са кхоьллина шен куьйга кхоьллинарг ма вара хьо. وأمر الملائكة فسجدوا لك, Дала хьуна лерам беш, охьатаьӀна аьлла, малайкаша хьайна лерам бинчарах ма вара хьо. فاشفع لنا إلى ربك, хьайн Деле тхуна шапаӀат дан юкъавали, орца вали, иштта хӀара къематде хьесап дӀадоладе али, хьесап дӀадоладе али, тхуна юкъарло дахьара, Деле дехахьара ахь. ألا ترى إلى ما نحن فيه يا آدم, хӀай Адам, тхоьгахь долу хьал ца го хьуна, ма бӀаьрзаделла ду тхо, ма кӀадделла ду тхо аьлла, цара Адаме дехар дийр ду аьлла. Адам эр ду боху тӀаккха, Ӏалайхиссалам: إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله. Тахана АллахӀ Дела оьгӀазвахана ву, цкъа а ца ваханчу кепара. Я кхин а хӀокхул тӀаьхьа оццул чӀогӀа оьгӀазвур воцуш, оццул чӀогӀа оьгӀазвахана ву тахана Дела, эр ду боху Адамас. ХӀун аьлла хета шуна, бусалба вежарий? Цкъа а ца ваханчу кепара, я хӀокхул тӀаьхьа иштта чӀогӀа оьгӀазвур воцуш, оццул чӀогӀа оьгӀазвахана ву тахана Дела. وإنه نهاني عن الشجرة فعصيت. Ша дуьххьара кхоьллинчу хенахь, хӀара хен ма баалахьний аьллачу хенахь, Ӏехавелла, иблисо Ӏеха а вина, тӀаккха эццахь хилла долу хӀума вайна хезна, эццахь и хен кхаьллина ша, и стом кхаьллина ша, ша АллахӀна эццахь Ӏеса ваьлла, хӀинца а Далла хьалха юьхьӀаьржа ву ша. نفسي، نفسي، نفسي, эр ду боху цо. Са дегӀ кӀелхьардаккхалахьара суна. Са дегӀ кӀелхьардаккхалахьара суна тахана. Са дегӀ кӀелхьардаккхалахьара суна тахана. Аллаху акбар. Адам оццул чӀогӀа кхеравелла хир ву оцу дийнахь. اذهبوا إلى غيري, и шега ма алахьара аша. И юкъарло шега де ма алахьара аша. Ша а вити, اذهبوا إلى نوح. Нухь-пайхамар тӀе гӀахьара шу, эр ду. ТӀаккха цунна цо и аьлча, فيأتون نوحا, тӀаккха и дерриге халкъ Нухь волчу гӀур ду хьуна. Цара эр ду хьуна: يا نوح, хӀай Нухь, аьлла, أنت أبو الرسل إلى أهل الأرض, Дала латта тӀе бахкийтина болуш болу элчанашех хьалхара элча вара хьо. وسماك الله عبدا شكورا, Дала шена шукур деш волу дика лай ву аьлла хьастийна а вара хьо. فاشفع لنا إلى ربك, иштта юкъалло дина, шафаӀат лоьхура оха хьоьгара, хӀара къемат, хӀара хьесап де дӀадоладе ала юкъалло дахьара ахь, хьуна ца го, хӀай Нухь, тахана вайга кхаьчнарг, тхоьгахь долу хьал гуш ву хьо аьлла, цара Нухье дехар дийр ду боху, Ӏалайхиссалам. Нухьас эр ду боху: إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله. Тахана Дела оьгӀазвахана ву, цкъа а ца ваханчу кепара Дела оьгӀазвахана а ву. Я хӀокхул тӀаьхьа цкъа а иштта оьгӀазвахар воцуш, оьццул чӀогӀа Дела оьгӀазвахана ву тахана, эр ду боху цо. وإنه كانت لي دعوة على قومي. Бакъдолуш ша шен къоман доӀа дина ша, я АллахӀ Дела, аьлла доӀа дина хилла-кх цо шега цхьаммо иман ца диллинчу хенахь, хӀаллакбе уьш аьлла. Иштта и доӀа дар дина ву ша, Далла хьалха а, шена юкъавала бегӀал дац, юьхьӀаьржа ву ша. نفسي، نفسي، نفسي, эр ду боху цо. Са дегӀ кӀелхьардаккхалахьара суна тахана. Сайн дегӀан хӀун дийр дара те, са дегӀ, эр ду боху Нухь пайхамара, Ӏалайхиссалам. Соьга ма алахьара аша иза, шу гӀахьара, Делан доттагӀа волчу ИбрахӀиман тӀе гӀахьара шу аьлла, юха ИбрахӀим пайхамар тӀе хьовсур бу цара уьш. فيأتون إبراهيم, тӀаккха и дерриге адам, хӀун аьлла хета шуна, вай ду шуна юккъехь дерш. И дерриге адам ИбрахӀиман тӀе гӀур ду, цара эр ду: أنت نبي الله, АллахӀ Делан пайхамар вара хьо, وخليله من أهل الأرض, лаьтта охӀлан юкъахь Дала шен доттагӀа вина лаьцна вара хьо. فاشفع لنا إلى ربك, хьайн Деле юкъалло дахьара ахь тхуна хӀинца. ألا ترى ما نحن فيه, хӀай ИбрахӀим, тхоьгахь долу хьал гуш вац хьо, тхоьга кхаьчнарг гуш вац хьо, ма кӀадделла тхо, ма бӀаьрзделла тхо, юкъалло дахьара ахь, эр ду боху. ИбрахӀима эр ду боху: хӀай нах, аьлла, Дела оьгӀазвахана ву тахана. Дела чӀогӀа оьгӀазвахана ву тахана. Цкъа а ца ваханчу кепара, я хӀокхул тӀаьхьа иштта чӀогӀа оьгӀазвахар воцуш, оьццул чӀогӀа оьгӀазвахана ма ву тахана Дела. Ша хӀун де шуна аьлла, ИбрахӀим-пайхамар, Дала шен доттагӀа вина лаьцна хилла волуш волу ИбрахӀим-пайхамар иштта юхавер ву боху цигахь. Шен дегӀ кӀелхьардаккхалахьара шена, نفسي، نفسي، نفسي, сан дегӀ кӀелхьардаккхалахьара шена, اذهبوا إلى موسى, Муса-пайхамарна тӀе гӀойша, эр ду боху ИбрахӀим-пайхамар. فيأتون موسى, тӀаккха и нах сихонца Муса тӀе гӀур бу хьуна, цара эр ду хьуна: хӀай Муса, Дала ваийтина элчанашех, беза элчанашех цхьа элча вара хьо. Дала элчаналлица хаьржинарг вара хьо. Дала шега хьайга къамел динчарах вара хьо. Тхуна юкъалло дахьара ахь, хӀара хьесап дӀадоладахьара, дӀадоладе алий, Деле дехахьара ахь. Тхоьгахь долу хьал гуш вац хьо, хӀай Муса. Тхоьгахь долу хьал, ма кӀадделла тхо, ма бӀаьрзделла тхо аьлла, цара Мусага а дехар дийр ду цара. Дала шега къамел дина хилла волуш волу, Дала вазвина хилла волуш волу Муса-пайхамар, элчанаш юкъахь, беза элчанаш юкъахь волуш волу Муса-пайхамар, цо эр ду боху: Дела оьгӀазвахана ву тахана, цкъа а ца ваханчу кепара Дела оьгӀазвахана ву тахана. Аса юкъавала ца ваьхьаш, хьайн пайхамарш а тӀехь аса юкъабовла баьхьаш бац. Оццул Дела оьгӀазвахана ву тахана, хӀокхо боху иза тӀаккха. Вукхара ма-аллара, цкъа а ца ваханчу кепара оьгӀазвахана ву Дела. Я хӀокхул тӀаьхьа иштта оьгӀазвахар ву аьлла доцу, кхин гӀур воцуш, оццул чӀогӀа оьгӀазвахана ву и Дела. Ша цхьана замангахьа миска стагана гӀо даккха а гӀоьртина, миска йинчохь ца хууш, вен дагахь а воцуш хӀокхо жуьгтийн вайра, ФирӀавнан цхьа эскархочунна тӀара тоьхна аьлла, цхьаболчарна буй тоьхна аьлла, и важа велла. Эцу хенахь и шегара даьлла хила долуш долу гӀалат гуш вара. Ма дукха ду хӀокхеран гӀалаташ. Вай хӀун дийр ду те? Цхьацца гӀалаташ дуьйцуш болуш. Эзарнашкахь гӀалаташ эца даьккхина долу вай хьал муха хир ду аьлла хета шуна? ХӀокхо динарг хӀун дара? Бани Исраилшех хила волуш волу цхьа стаг хьийзавочу хенахь эскархочо, зуламхочо, зуламхочун эскархочо хьийзавочу хенахь, миска стагана гӀо даьккхина, и Вен дагахь а воцуша, хӀокхо цхьа цхьа мишка йича, вай цхьаьна дӀакхетта веллехь, мукъа далахь велла-кх. И ду-кх хӀокхо дуьйцу гӀалат. ХӀара ву-кх кхеравелла. Дала шига къамел дина хила волуш волу пайхамар ву-кх кхеравелла. Мусас и боху тӀаккха. Ша хӀетахь, и гӀалат а даьлла, шекара и стаг а велла, Далла хьалха юьхьӀаьржа хӀоьттина ву ша. Ша ваьхьар вац шуна эца юкъавала. Тахана шен дегӀ кӀелхьардаккхалахьара шена. Ма дегӀалашна шега, и Деле дегӀа ваьхьар волуш вац ша. Ӏийса-пайхамарна тӀе гӀо эр ду боху, Ӏалайхиссалам. فيأتون عيسى. Ӏийса-пайхамарна тӀе богӀур бу и нах, цара эр ду боху: «ХӀай Ӏийса, Делан элча вара-кх хьо. Дала базбина элчанашех вара-кх хьо. Дала иштта да воцуш, хьо хила аьлла хилийтина, веза доьзалхо вара хьо, веза пайхамар вара хьо, Марьями кӀант вара хьо. Хьо жима волчу хенахь, хьо аган чохь волчу хенахь, хьо бер долчу хенахь вистхилларг вара хьо. Юкъалло дахьарахь, тахана Деле дехахьарахь, хьо хьоле тхо дӀа а даьхна, хьесап дӀадоладе аьлла, тхуна юкъалло дахьарахь аьлла, цара Ӏийса-пайхамаре дехар дийр ду цара, ца го хьуна, хӀай Ӏийса, тхоьгахь долу хьал, ма бӀаьрзаделла тхо, ма гатделла тхо аьлла, цара и аьлча, Ӏийса-пайхамар эр ду цаьрга: «Ма чӀогӀа оьгӀазвахна ву-кх тахана Дела. ЦӀа а ца вахана иштта оьгӀаз. Я кхин тӀаьхьа гӀур вац иштта оьгӀаз. ЧӀогӀа Дела оьгӀазвахана ву тахана». Иштта ша аса юкъавала хьакъ вац ша, вер вац ша, шен дегӀ кӀелхьардаккхалахьара шена, ша а вити, Мухьаммад-пайхамар тӀе гӀойн шен дан боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаьххьара элчанашна юкъехь уггар баккхий элчанаш: Адам, Нухь-пайхамар, Муса, Ӏийса, ИбрахӀим, уггар баккхий пайхамарш бу уьш. Дала чӀогӀа базбина Делан дика лайш бу уьш. Уьш муха кхерабелла бу хьовсийша оцу дийнахь. Деле хӀумма дегӀа баьхьаш бац уьш. ХӀораммо цхьацца къа хьахдо цара. Иза а дац, къа хӀокхе бехкина даьлла. Оццул кхерабелла болуш уьш, шайн дегӀамаш кӀелхьардахалахьара шайн бохуш, тӀаьххьара кхочуш, и боху вайн элчане кхочу-кх, Ӏалайхиссалату вассалам. Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цара эр ду тӀаккха и нах тӀе а бахана: «ХӀай Мухьаммад, анта расулуллахи, Делан элча вара-кх хьо, ва хатаман набиййин, пайхамарш, элчанаш мугӀар таӀош, тӀаьххьара веана пайхамар ма вара хьо. ГӀафараллаху лака ма такъаддама мин занбика ва ма тааххар. Хьайн мел долуш долу къиношна Дала гечдина, къадарх ларвина вара-кх хьо. Делан веза пайхамар вара хьо, тахана юкъалло дахьарахь, Деле дехахьарахь, тхо долуш долу хьал, хӀара хьал дӀадоладалийта, хӀара хьесап дӀадоладалийта, хьовсийша, доьхург хӀун ду эцу наха? Хьесап дӀадоладалийта бохуш доьхуш хилча, муьлхачу хьоле кхаьчна хила деза вай хьал? Аса юха тӀаккха баха вай ду шуна эцу бӀаьрзаделларш. Вай эцу юкъахь хир долуш ду. ТӀаккха элчано боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Ӏарш ӀиндагӀ бухахь сужуде вужур ву ша Далла. Оцу АллахӀан сужуде вужур ву ша, оцу АллахӀ Дала шен даг чу тосур ду цхьа дешнаш, цхьа хаза дешнаш шега дегӀа, цкъа цхьанне дагадеана доцуш, цкъа шена а дагадеана доцуш, хаза шу дешнаш даг чу а туьйсуш Дала шега доьхуьйтур ду аьлла. Хьаставойтур ву ша Дала. Цкъа шел хьалха цхьаммо ца хьастинчу кепара хьаставойтур ву Дала ша. ТӀаккха иштта сужуде вахана вайн элча, оцу АллахӀан хастамаш беш, АллахӀ Далла хьалха хьаставелла сужуде вахана, Ӏарш бухахь вайн элча а волуш. ТӀаккха эр ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнга: «Я Мухьаммад! ХӀай Мухьаммад! ИрфаӀ раъсака, хьалаайба хӀинца хьайн корта, хьан нисло сужудах. Ва сал туӀта, хӀинца ахь шега деха, ахь дехча шена жоп лур ду ша», Дала боху вайн элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. «ВашфаӀ тушаффаӀ, хӀинца хьайна шафаӀат деха, ахь дина шафаӀат къобалдийр ду ша, ахь дехнарг чекхдоккхур ду ша». Хьовсийша вайн элчано хӀун боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Рабби, хӀай сан Дела, уммати, уммати, сайн уммат доьхур-кх ас хьоьгара. Сайн уммат доьху ас хьоьгара, сан Дела», бохуш, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат доьхур ду эцу денахь, уггаре хьалха. ТӀаккха Сийлахь волчу АллахӀ Дала эр ду цуьнга: «ХӀай Мухьаммад, أدخل من أمتك من لا حساب عليهم من الباب الأيمن من أبواب الجنة». Оцу ялсаманин неӀаршех бӀе агӀо йолуш хила йолуш йолу цхьа неӀарехула шайна цхьа а хьесап хин доцуш болу, хьайн умматех болуш болу цхьа нах оцу ялсаманин чу бигийла ахь аьлла. Юха цул тӀаьхьа эццахь элчано а дехна, юкъаралло дина, Дала цуьнан жоп делла, и хьесап дар, ша и процесс ю, и дӀадолалур ду иза. Иза уггар доккха шафаӀат ду иза, уггар хьалхара шафаӀат ду иза. И дӀа а доладолуьйтуш, шен цхьа а хьесап доцуш хила болуш болу, цхьаболуш болу лайш хӀокху умматехь, уьш шайна цхьана неӀарехула ялсаманин чу а боьлхуш. Цул тӀаьхьа хьесап дӀадолалур ду. Хьесап дӀадоладеллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа шолгӀа шафаӀат вара элчан. И муьлхарг ду хьуна аьлчи, шолгӀа шафаӀат дер ду, ялсамане воьдург сехьа а ваьлла, жоьжахате воьдург шайн дехьа ваьллачул тӀаьхьа, ялсамане гӀум беш билгалбевллачул тӀаьхьа, уьш хьакъастийначул тӀаьхьа, тӀаккха ялсаманен чу ца богӀуьйтуш, ялсаманен гуш, ялсамане йолуш, и меттахь совцийна латтор болуш бу. Ялсаманен чу гӀум беш. Шайн хьесап а дина, шаьш декъала хилла, шаьш ялсамане гӀур бу аьлла, декъала хилла, сехьа бевллаш, уьш ялсамане шайн гуш йолуш, амма ялсамане чу баха бакъо езаш, ялсаманен неӀарш хьаелла бакъо езаш, хьалхавала юкъаралло дан стаг везаш лаьтташ, юха тӀаккха уьш хир бу боху. АллахӀ Дала царах дойла-кх вай. АллахӀ Дала ялсаман охӀланах дойла-кх вай. Эццахь долуш долу шолгӀа шафаӀат юха а вайн элчано дийр долуш ду, Ӏалайхи ассалату вассалам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: дерриге адам хьагулдийр ду АллахӀ Дала. Оцу ялсаманин берте хьагулдийр ду. Дерриге адам, оцу ялсаманин охӀланах долу дукха адам хир ду цигахь. АллахӀ Дала цу юкъахь дойла вай, уьш берриге схьа а гулбина. ТӀаккха царна хьалхавала стаг везар ву. ТӀаккха и меттехь вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала шена бакъо а елла, оцу адаман хьалха а ваьлла, «فيمشي حتى يأخذ بحلقة الباب», аьлла-кх вайн элча хьалха а ваьлла, неӀар тӀе а вахана, оцу ялсаманин неӀар тӀера чӀуг хьа а лаьцна, и чӀуг хьаозор ю вайн элчано аьлла дуьххьара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисангахь цо а, тӀаккха и чӀуг тухур ю аьлла, тахана вай тӀемаш хуьлу, цхьана замангахь горга чӀургаш хилла неӀарш тӀехь. ТӀетоха еза, тӀетоха, хьаоза еза, хьаоза. Шайн замангахь доллу хьолаца хьааьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисангахь вайн элчано боху, тӀаккха и меттехь долуш долу хьаланна, ша ялсаман неӀаре вогӀур ву ша, ялсамани чу гӀур ду адам дерриге, вайн элчан букъ тӀехьа ду. «فأستفتح», тӀаккха ялсаманин неӀ схьаелла эр ду ша. «فيقول الخازن», хазинс эр ду тӀаккха, ялсаманин неӀ Ӏалашдеш долу, ялсаманин неӀаршкахь долуш долу оцу малико эр ду: «من أنت؟» Мила ву, дехьа гӀо ду и малик, сехьа волуш вайн элчанега боху цо: «Мила ву неӀаре етташ верг, дехьа верг мила ву?» аьлла. И неӀ, и догӀур санна цхьа жима неӀ хир йолуш яц иза. И неӀ моццул йоккха хир ю, аса тӀехь дуьйцур ду шуьга. Ялсаманин неӀаршах цхьа неӀ моццул йоккха ю. ТӀаккха ша Мухьаммад ву эр ду вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха марша вогӀийла хьо аьлла, оцу малико маршалла олуш, цо эр ду: «بك أمرت أن لا أفتح لأحد قبلك». Хьол хьалха хӀара ялсаманин неӀ цхьанне схьа ма еллахьний аьлла, Дала омра дина хӀо меттахь хӀоттийна дара хьуна ша, аьлла, Делан элчан неӀ оцу малико хьайоьллур ю. Вайн элча хьалха чу а волуш, дисина долуш долу ялсаман охӀла цунна тӀаьхьа чу гӀур ду боху. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала юха тӀаккха оцу цунна тӀаьхьа хӀиттинчарах дойла вай. Гойшина вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхьа ваьзча, цуьнан суннатана тӀаьхьа ваьзча, цуьнан боху муха хир бу аьлла шуна, кхана догӀучу къематдийнахь. Муха хир бу аьлла хета шуна. Цундела Делан элчан суннат, Делан элчан лорах дӀадаха хьовса деза вай. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира бахарш Ӏадда а дитина, суна хезнера бохурш Ӏадда а дитина, оха и лелийнера бохурш Ӏадда а дитина, элчано хӀун боху? Саллаллаху Ӏалайхи, хьайна дезарг Ӏадда а дитина, элчано хӀун боху олуш вай дӀадоьлхий? Валлахи, Делан элчан тӀаьхьа ялсамани чу гӀур ма ду вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ялсаманин неӀ моццул йоккха ю. аьлла билгалдоккхуш дош долу вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза хьадис хьахор ду вай. Вайн Элчано боху: «إن ما بين المصراعين من مصاريع الجنة كما بين مكة وحمير، أو كما بين مكة وبصرى». Макка, Бусра хьахийна, Макка Хьимьяр олуш хила йолуш йолу меттиг хьахийна. Хьимьяр иза Йеменехь цхьа меттиг ю, Макка вайна евзаш ю. Я Макка, Бусра, Бусра иза тахана йолуш йолу Сири, церан Дамаскан гена йоцуш шахьар ю иза. Масалан, хьалаьцна вай Макканна а, Бусранна а юкъахь йолуш йолу меттиг муьлха ю хьаьжнера со интернет чохь. 1070 километр. 1570 километр юкъ ю оцу юкъехь. Гой шуна, и пайхамар эццахь йийцина хила йолуш йолу ялсаманин неӀарш цхьа неӀ оццул йоккха хир йолуш ю. АллахӀ Дала уьш цуьнан бархӀ неӀ яра, эцу неӀаршех цхьа неӀ оццул йоккха ю. АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу ялсаман чу дохуьйтойла-кх вай. Иштта Делан Элчано ден долуш долу шафаӀатах цхьа шафаӀат ду хьуна. ХӀокху хьадисангахь хьахийна хила долуш долу шафаӀат: «فأنطلق فأستأذن على ربي فيؤذن لي عليه، فإذا رأيت ربي وقعت له ساجدا». Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эццахь АллахӀ Деле хьастур ву ша, АллахӀ Деле дегӀур ду ша, сужуде гӀур ву ша. ТӀаккха Элча сийлахьволчу АллахӀ Дала эр ду: «Хьайна дезаш дерг шега деха», – аьлла. ТӀаккха ша эр ду боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега аьллачул тӀаьхьа Дала: «Хьайн корта нисбай, сужуде нислой, ахь дехнарг, ахь юкъалла динарг, хьан шафаӀат къобалдийр ду ша, Мухьаммад, деха шена», – аьлла. ТӀаккха вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сужудера хьа а нисвелла, оцу АллахӀ Деле а доьхур ду а шен уммат аьлла-кх цо. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала цуьнан умматах дойла вай, цуьнан тӀаьхьадаьзчарах дойла вай. ХӀара шафаӀат хьаьнга кхочур ду хьуна аьлчи, шайн дикий гӀо оьзучу хенахьа, шайн Ӏесалла сов яьлла, Ӏамал-Ӏибадат гӀелделла, хьесап дечохь мизан терза хӀотточу хенахьа, шайн гӀо Ӏамал сов йолар бахьана долуша, ша жоьжахатин хьакъ хиллалаш боху кхахьберша, уьш жоьжахатин чу а бахана цхьа мел яккха хан яккхур ю цигахь, и ца хаьа вайна. Амма и чу бахана хила болуш болу, амма Дела цхьаъ веш хила болуш болу, цхьана а хӀуманций, аларций, леларций, цхьа а хӀуманций шайгара ширк ца долуьйтуш, шайгара куфралла а ца долуьйтуш, АллахӀ Дела цхьаъ вина хила болуш болу лайш, шайгара Ӏесалла бахьана долуша, шайн Ӏамал-Ӏибадат, дика Ӏибадаташ тӀе ца тоар бахьана долуш, мизан терза эша а эшна, жоьжахатин чу бахана хила болуш болчарна, царна шапаӀат дийр ду АллахӀ Делан пурбанца вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма къинхетаме ву АллахӀ Дела, хьовсийша. Мелла ялсамани чу схьабахийта АллахӀ Дала бина хьабелла некъаш. Элчано боху: «شفاعتي لأهل الكبائر من», шен умматехь болчу, шайгара цхьа къинош дийлина хила болуш болчу цхьаболчарна, царна шапаӀат дийр ду ша аьлла, кхана догӀучу къематдийнахьа. Иштта кхечу хьадисангахьа вайн Элчано доьхур ду и меттехьа, «Ла илаха иллаллахӀ» бохуш хила долуш долу тоьшаллех теша а тешаш, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш верг и АллахӀ Дела цхьаъ ву, кхин ван а вац, аьлла, шен Ӏибадат АллахӀана бен хьовса а ца деш, цӀенна АллахӀ Дела цхьаъ вина хила болуш болнаш, цаьрга гӀалаташ девллехь а, «Ла илаха иллаллахӀ» бохуш хила долуш долу тоьшаллех билггал теша а тешаш, оцу тоьшаллех кхета а кхеташ, оцу тӀехь дӀакхелхина хила болуш болнаш жоьжахатин чуьра хьабаха бакъо ло шена аьлла, Деле доьхур ду ша. Аллаху акбар. ТӀаккха сийлахьволчу АллахӀ Дала эр ду боху Элчанега, Ӏалайхиссалату, и хьоьга дац аьлла. Шен возаллора, шен сийлаллора и шена ма ду. Ша цхьаъ вина шена дуьхьал баьхкина хила болуш болу шен лайш, уьш жоьжахатин чуьра арабовла шегахь ма ду аьлла, АллахӀ Дала арабохур бу уьш аьлла. Аллаху акбар, АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. Тахана суна ла илаха иллаллахӀ олуш вара аьлла, хьоьга хьайн луъу-луург леладе бохург дац хӀара. Делахь, ледарло йолу цхьацца кхачамаш бацар хуьлу. Вай Делан къинхетаме сатийса агӀо хилар, Вайн элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀаьхьахӀиттаре вай мелла а сутур деш, АллахӀ Делан къинхетам боккха хилар, я АллахӀ Далла вай дукха дезаш хилар билгалдоккху хӀокхахь. АллахӀ Дела вай дукха дезаш ву. АллахӀ Делан халкъ ду вай. Цундела оццул хӀокхахь хӀокхунна шапаӀат дайтина, хӀокхахь хӀокху кӀелхьара ваьккхина, хӀуъа дина, оцу АллахӀ Дала вайн дуккха некъаш охьа а баьхкина, вай декъала дан гӀерташ волу АллахӀ Дела, Цуьнан дика лайш хила хьовса деза-кх вай. Вай декхар и ду-кх. Дела реза воцург Ӏаддитар. Лаьар ду де дуьнен чохь хьуна Дела реза воцург хьуна хаза деш, хьан дегӀ ду. Дела реза воцург хьуна хаза деш, даиманна хьуна го туьйсуш, хьоьх хьерчаш лелаш иблис ду. Хьуна вониг дайта хьаьжча, хьан дегӀан лаамаш а бу. Оцу юккъе йолу гӀоьртина, Дела реза воцург шегара ца долуьйтуш, Дела оьгӀазгӀун долуш долу шегара ца долуьйтуш, дика вай чекхдовлахь, Делан къинхетаме сатуьйсийла ю вай кхана долчу къематдийнахь, бусалба вежарий. Ла илаха иллаллах бохуш хила долуш долу, оцу тоьшаллех вай тасалой. Оцу ла илаха иллаллах Мухьаммадун расулуллах бохуш хила долуш долу, оцу шина тоьшаллех вай билггал тешаш а долуш, оцу шина тоьшаллица вай дехий, хӀокху дуьнен чохь вай йоккха хилча кӀезиг хенан чохь. Цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ Дала Шен къинхетам бийр болуш бу-кх вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ винчарах дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шеца декъашхо варх, и Ӏибадат Ша воцчуьнга хьовзадарх, Ша реза воцург, Ша оьгӀазвоьдуш хила долуш долу къинош летарх АллахӀ Дала гена дохийла вай. Ӏалаш а дойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шен дикачу, цӀеначу лайшех дойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шен элчанна лорах дӀадаха тавфикъ лойла вайна, собар лойла вайна. Собар деза. ДӀагӀорта а веза, къахьега а деза. Ялсамане иштта атта хир йолуш яц. Дуьнен чохь ца яккхало хьуна. Хьан къа ца хьегча, хьан ден буьйсий дойуш, хьан цара доккхуш къа ца хьегча, дуьнен чохь ца дало хӀума, цӀено ца дало, машен ца эцало, кхидерг ца дало. Ялсамане муха хир ю хьуна, ахь хӀумма ца дича? «Хьаййа Ӏалал фалахь» аьлча, хьо гӀоттуш ца хилча, хьо цхьа а метта гӀолуш ца хилча, хьо сужуде ван воьлхуш ца хилча, хьо марха кхаба гӀерташ ца хилча, хьо Далла хьалха воьлхуш ца хилча, иштта хир яц. Къахьега деза. Къахьега деза, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен дикачу, цӀеначу лайшех дойла вай. Цул тӀаьхьа вай и маьждигаш цӀена леладе бохуш, даимана кхайкхамаш бу вайга, вайга цхьаммо кхайкхам бан оьшуш а боцуш, вай ваьш хӀораммо шаьш-шаьш волчу купехь долу маьждигаш цӀена лело дезаш ду, вайга цхьаммо баха дезаш хӀума дац иза. Вай дин ду иза, вай динахь «Ал-масаджид буютул муттакъин», маьждигаш Делах кхоьруш болчеран хӀусамаш ю, маьждигаш Делан хӀусамаш ю бохуш, вайн элча хилча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀораммо а шен куьпахь долу маьждиг цӀена леладар. Там-шим тӀе а лаьцна, тӀаккха хаза нуй хьакхийта, горгам хьакхийта. Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чу нуй хьокхуш цхьа зуда яра. Хьовсалаш. И Делан элча цхьа ваханчу хенахь, цӀахь воцчу хенахь и зуда елла хиллера. Юха Делан элча цӀа веана, и маьждигехь и дӀасахьаьжча, и зуда ца гича, ван хьан зудчух хӀун хилла те аьлла, вайн элчано хаьттира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта елла ма елла иза, элира асхьабаша. Вай, шега хӀунда ца аьлла аша елча? Иза цӀахь хилахь, Делан элча меттах ца ваккха, шаьш дӀайоьллина хилла цара иза. Вай, шаьш иштта Делан элча тхо меттах ца ваккха, иштта буьйсанхьа меттах ца ваккха, хӀунда ца бан, иштта дӀайоьллира шаьш. Вай, шега хӀунда ца аьллера аша аьлла. Реза воцуш элча хьалагӀаьттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ваха а вахана, цуьнан каш тӀе а хӀоьттина, цуьнан докъа ламаз дина хиллера вайн элчано, Ӏалайхиссалам. ХӀунда? Маьждиган нуй хьокхуш и хилла дела. Хьала маьждигаш вай къийса дезаш дарий? Хьала маьждигаш вай къийса дезаш дара? ХӀокху горгам хьакха, хӀокху кхидерг дан, вай ваьш зударшка а ца къой, вай ваьш лардан дезаш ду, хӀунда аьлча и маьждиг лардинарг, и маьждиг дезнарг, маьждиг дола динарг, эцу маьждиг чу чекх биллинарг, эцу чу чекх латтийнарг, и ша дерриге инзаре деза Ӏибадат ду иза. И бахьана долуш хьо ялсаманен чу ваха там болуш бу. Шеко а йоцуш. Цундела хӀораммо шен-шен куьпахь долу маьждигаш цӀена латтахьара. Аса тӀехӀиттина цхьацца нах бу, цаьрга аса олу, делахь а, шаьш тахана цӀандо, кхана юха бехделла хуьлу олу. Цундела маьждиг чу веанча, хаза шен мача муха ю хьажа, бех ма де маьждиг. Делан хӀусам ма ю хӀара, мух-муха чохь мегар дац, вогӀучун хаза цӀена бедар йоха ван веза, маьждиге вогӀучун хаза хьатар тоха ван веза, оьзда ван веза, Делан хӀусаме вогӀуш ма ву иза. Цундела цхьа мух-муха мегар дац, къаьсттина вай лахара кешнашкахь долуш долу маьждиг, иза чӀогӀа бехдеш ду вай хӀоразза. Шен таг велчо, егге шен опилка, шен мел йолу ма, шен хьайохьай, юха шен бетон хьайохьай, тӀаккха цементан тӀоьрмигаш охьакхуьйсу. ТӀаккха и опилкаш мича-мича охьакхуьйсу, эцу маьждиг тхов кӀел охьакхуьйсу. юха а чу дӀабоьдучу хенахь ерриге шайн хатташ дӀабогӀу, шайн мачаш юьллий, къаьхьа де до дукха дахарш. Эццахь уборщикаш бацара вай зарплаташ луш. Эццахь цхьана-шина стагана и тӀедиллина, тӀедожийна, уьш кӀадбелла шаьш, кӀадделлера эццахь баьхкича, и мусор шайна тӀехь и дахьахьара. Шайн цемент тӀоьрмигаш дахьахьара. Шайн опилкаш дахьахьара. И маьждиг бех ма дахьара. И тхов кӀело бех ма яхьара бохуш. Вай дехар ду, харц буй уьш тӀаккха? Хьан йиъний хьан мусор, хьан йиса мусор дахьа ван хьан пакет чу йилий? Дукха дахарш, Дела реза хуьлуш. Мачаш хьайн цӀахь йила, хьайн зудчуьнга йилийта йиш яла хьан. Яцахь хьо гӀой, цхьана гӀой йила, йила ала хьан йиш яцахь. Маьждига уьйтӀахь эца ламаз оьцучохь ерриге хатташ хӀума шайна гур ду шуна. Цхьа жима тидо йичхьана. Вай дерг ду ца бо, вайн юкъахь цхьаболчара иштта цӀано чӀогӀа ледара лелайо. Цундела тӀехь само яхьара, маьждигаш бех ма дахьара, сийлахьчу АллахӀ Дала хӀара маьждигаш дезар лойла вай. ХӀо маьждигаш пусар динчарах дойла вай. ХӀо маьждигаш чохь Ӏибадаташ динчарах дойла вай.